tere! Minu nimi on Anastasia. Mina olen 29-aastane. Soovin olla jäädvustatud igal erilisel hetkel. Soovin kingida omas ära. Kindlasti nerveerisin. Praegu on see fotosession läbi ja enam seda pabinud ei ole. Ei, see ei olnud minu esimene profisession studios. Viimase aastaga ma olen neid sessioone teinud üle 10 kõvasti. Tugavam külg on minu naeratus minus ära.